Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS15 op de Ooltkark, also op Hoochdüütsch auf der Altkirch. Ja, un in'n Moment bün ik en beten alleen hier. Mien Hölper will nich so, as ik woll will. Hä? Oh, een to wiet. Dor, wo is he? Dor is he. Hallo? Hest du keen Signal kregen? Wacht even, wacht even, ik kann natürlich ok even mal kieken hier. Man kann de ja ropen hier, ne? Ropen, ropen. Ropen, ropen. Ik start ja jetzt hier lüss 'ne ne'e Sitzung. Villicht, Moment mal, villicht. Kiek es. He steiht ja nich op Acker, wiel wenn de nich op Acker steiht, wenn man de, harr ik de Strecke nu infohren, harr de hier op Acker stahn, harr he de automatisch funnen. Aver wenn de op 'n Weg steiht, nich op Feld, denn finnt he de nich automatisch. Denn mööt wi de manuell towiesen. Karl Axel. So. Siehst du? Un denn bombt de los, denn weet he dat. So, dor sünd wi. Dor kummt us Kolleeg. Ja, ik bün hier op Feld Nummer 33. 33. Hä? Weer de Strecke, de ik dor infohrt heff, bi de Dings nich 36? Ach, villicht is dat Feld dortegen 36, dat ik dor ene Tour von maakt heff. Is egal. Dat Getriede süllt wi woll naher verkopen un dat Stroh, dor will ik Strohballen von maken, genau. För de Kaih, ne? Un dor will ik nu ja, hier, dat is immer dat Sülvige, ne? Dat de letzten Meter, dat is komisch. Harr ik de al startet? Nee, heff ik noch gor nich startet. Wenn ik jetzt en beten rüchels fohr, irgendwann fohr ik rüchels, so as jetzt, hier, denn hett he woll, denn, ik weet ok nich, ne? Aver so. Un nu kann ik ok wieder fohren, de fohrt hier ok vernünftig endlich mit. Also dat Problem, wenn dat een weet, dat heff ik noch nich ganz rut. He blifft kort vör 't Rohr stahn un kann nich wiederfohren. Kann natürlich ween, dat dat villicht an den Ofstand liggt von den Döscher, aver dat, nee, dat glööv ik ok nich. Oh, is he los? He is los. Ja, dat Deel hier, dor mutt ok 'ne Wiel bi ween. Wo lange, kann ik jo ehrlich geseggt gor nich mehr seggen. Bün en beten in't Stackern kamen hier. Heff ik endlich GPS hier dorto hatt? Nee, nee, heff ik nich. ICE, gifft jetzt ok en ne'en, ne? De Nummer 4 oder wo heet de noch hier? Wüllt wi man hopen, dat de nix verlesen deit wie de olle. Oh. Ach, is hier egal, dat ik von de Bahn ofkamen bün, is sowieso nich mehr so leep hier, wa? Schiet, lüttje Striepen blifft stahn. Oh Mann. Na. Ja. Mann, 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 Mann. Liekut fohren kann ik vandaag echt nich. So, ik glööv denn de eerste Deel von disse, also dit Deel hier, de kummt denn ganz frisch. Hier is optekent un denn kummt de al rut. So frische Ware heff ik noch nie hatt. Oh Gott, ey. Wo dat so schiet, ne? Ja, dor bün ik ja mal gespannt, wat de nu mal maken kann. Ik glööv, dat harr ik wieder ohne GPS, beter wieder ohne GPS mal henkummt, wa? Dor hebbt ja wat maakt. Ja, dat is nich goot. Oder, ah, dat is vör Döör. Vör Döör is goot. Twee Riegen so dicht bi'nanner. Ja, nu. Dor is dat Ende. Is dat hier? Ja. Hett he Kolli? Jo, he hett Kolli. Ja, dat geiht noch, dat kann man ja noch pressen. En beten op Gröön. Maakt nix. Dat maakt nix. Ja, ik mutt ja nu en beten wat doon. Ik bün mit Opteken leep fuul ween. Ik heff de letzten Daag nich veel utfreten. Ik mutt noch achterto, ik heff mien Angelschien verloren un, oh. Dat is egentlich keen Problem, mien Vereen weet dat ja, aver ey, ik heff Standbild, wat is passeert? Gott sei Dank nix. Ik doch, de is al. Aver denn mutt man von den Fischereiverband dor de ne'e Koort hebben, wenn man in anner Vereen will un Gastkoorten un, oh. Un so wieder un so wieder. Ja, denn sünd wi hier dör. Un denn mutt ik mi de, oh, he kummt. He kummt, he kummt. Stopp, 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 stopp. Hier geiht wieder. So. Ja, de letzte Bahn noch. De harr ok ja noch mit ingahn kunnt, ne? Aver nee. De Rest von Schützenfest. 2 Stunnen heff ik dran maakt. För 3 Stunnen harr ik de mietet, genau. Oder mi dat nich lehnt, wi proten ja Platt hier. So. Fertig. Oftanken. Un denn warrt dat. Un ach, ik bün noch gor nich dör. Kö. So, Axialfloh, dor is he. Torüchgeven. Jo. Un torüch. Ja. Un torüchgeven. Jo. Ja, dat weer dat. Wi holen mal So, rut mit di, wi sünd fertig. Ja, so, ik besorg us jetzt de Rundballenpresse. Un wenn ji jo fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, aha, wat is dor denn goot för, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Wenn wi weer LS 15 op de Ooltkaart speelt. Wat is dat denn weer? Bit denn. Winke.